ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ngasi yai pharaba wakchinggi taramari panba nangmai nimit ki yai pharaba pungpham asida inat kanba lop na sinbilang budina aikoigi expert hal hijaba tare kojendron sponsor tawbiduna ngasi mafam asida aikoi inat kanba lop ki tharo mama pangthokpagi damaktada ahanmuktada lamdam masibu aikoi chakpa phayeng khulusi kon biriba ibadhau kokburo ibendhau kaunu lairembi loinana chakpa phayeng khulusigi khunda hanba ibadhau tebin tebal animakpusu ithanungda konjin jabag loinana ikhut taraman khurumjari loinana inakanba lupki thauburen oibiriba moirang them mekasandra moirang sa inakan bulukki thauburen busu ahan muktadai kok nona khurumjari loinana waikhom iboy aima mangang sa poptak loi layam kanglei bakusu ikai khom butsari asi loinana wangkhem nabasandra thauboroi layam kanglei bakusoi kai khumro bosari loinana aikoi sakpa phayeng gram bachai ki pradhan oina thau pubiribi ming oina panjarabada sama sakki busu ikai khumro bul utsari loinana aikoi maira paibigi president ki thau pubiribi angom ongbi tomalei busu ikai khumro bosari loinana ngasigi inat kan balup asida yaubinaba lengpir sebau phangdon lengpir liba isini nausing isei chan punamak pusoi kai khumno butsari loinana electronics media gi isini nausing busu ikai khumno butsari adugi matek ngasi yam nuai jaba haiba tare aikoi sahi kun surukpa aikoi inat kan balupki lamian basingi aikoi sida ahanma maktaso ikai khunu basari aikoigi kanglei pa asida aikoi inat si mangkhibusi karamatamdagi mangkhibno haibagandadi aikoi sarairongbugi haktaktagi khara lakpa hore adudagidi 1709 pamahi bigi matamdadi aikoi inasi ai pomsi sidarore adu ngasi aikoi chakpa phayengda leriba aikoi di ngasi ipai pu haktugi inat sedum yokhatnam lai aikoi hojik aikoi chakpa phayengda laiming lodana lukun thangdana aikoi phayengda pamona laiming lodana lukun thangdana aikoi phayengda hindu dharma chatpam ta leite aikoi phayengda hojik aikoi di ipanat ipunat aikoi na thibadai ipana kari tolame ipuna kari salame ipana kari salame ipana kari thame sai koi thibadai hojik aidi hojik phayengi sei nausing isa sing haijabane aikoi ipa sina kaidorome ipu sina kaidorome sai koi thibadai yengbadai khangbadai aikoi ipa haktak ipu haktak tagi aikoi di ipanat ipunat sasodanam lakpane aikoi pokle yiban thabada aikoi ipanat ipunat tauri polu matungda mok nahot le mo nahot pagi thoramasi maitai leibak tadi nahot pasi saiga tawdrabadi na hot pagi thoramsi tawdabugum ui adu aikoi pai punu takpirame sahi hum subaganda na hutrabade migi singda chandri lai singda salli hedna ipai mu takpirame aduna aikhoigede huisi nahut nareng tambase magi group ki angang tara kun sedom hotna aikhoidi ipane ipuna alum tawrga thambirame alum hauju kahendanum jathari aluga luhongba kaihongba haibatai luhongba matamda so ipanat ipunat anum tawri somangda Hare Krishna heba somang kari hari
Hare Krishna Hari Somangdadi. I go Shibaki Tarum Tobukan Somang Hare Krishna Hari. Ado, Imunda de Kaitori, Lay Marenda, Imalay Maren Sidabida. I go Tarum say Malay Men Sidabida, Long Bagior so. I go give my gang up, I go Lamsi Kon Biba, Ibudo Bendo, Kali, Tak the labor Soran, Ka the labor, Imalay Men Kali. And then get a pipe, Bokali, Lemren Kali, Sanamahi the Kali. Somang the Hare Krishna Hariba. Aduga Imung the day, I call Pana Puna, Kai and a Tori. Shiba Gitamus on Mangai. I call Ipana Ipuna Adum Kai and a Tori, Koyok. Adum see the Kari, paying the Kari, paying Kulush, lady Kari, Toya do the Angawune. Ma told you a ngawun here. I out there, I did Pana, I put not ngakba. I get it. Ipana Kai told me, Puna Kai told me to know I quite again. I told you everybody. How I go get it. Yum the light told me not a lady. Laymarensi. My aunt Saramahi lining Saramahi lining here. Other Shikona Saramahi lining here. She called him my light member oyo. I did. Sanamay lining a city. I could the by Punotorum there. I could the lemon lining a city. Ipare Punotorum machine. How you the lemon lady? Come I told lady. I give Ipana Tamamba Lemrene. Ipana, now only part Tombosina. I give him the I could the lady lemon see. I give Ipana Kradi lower air, Ipude lower air, Ipuno Kradi lower air, Ibudo the lower air, Ibudo Grand lower air, Ibudo Torrent the lower air. Matang Logner put on a Hujik. I give a Hujik, I give Isanipa Marine. Isanipa Marisi Manunda, Isanipa Tombosina Lembrens, Punkadam de Mana. And again Isanipa, Anso Isanipa Yamaso. I give Lady Lembrens in the gate. I am one of you, Homoganda. Malem the Shamas, Makang Lauraga, Magilam to Lingdom Nemo. Isha is more homo. I know Lady Belimrens the Ish and Ipa Tombogineva. Moina Cram over Yaroi. Moshi, Ipaka, Ipuak to this other la about Dumba, I could get Lemren lining city, Pana, Ipuna Southern Blau, Nequisha. I'm like Kale. Say him again. Power noble lokpa. Say him again, the home talk. I call Imalay Mren Sidabi Kale. Katpati Kamadu Katkane. Line to Sidabi, Malay Mren Sidabi. Lay Purena moving non Purel Sibi. Nasan Sakchow in the Pumpum Wedibi. Sanagi Pampatak the Pumpum Libi. Pumpum the Sing Pamisal Charlie Sing Charibi, hey, my Bema. Natak Punga Tolibi, the Kakonga Toribi, Aditatabi, Rai Kangdabi. Non Judas Sajo Pinusa Sadra Pogongbi, Poramas and Kombe. Kaujeng Popi, Taura Popi, Hublahara, Satawahi, Menunamu Pong Kobing, Kobai Popi, hey, my Bema. Tangjam Park, Kwakjet Naribi, Tangjam Park, Cold Naribi. Lomang Sampun Purk Pando in a Koriba, Kumliba. Lutung Sampun Pulka Palema in a Koribi. Lawai Corenda to Sampun Punamaku Sebi Mapuariba. Sina Equina, I see Katsarisha. She does say he got no pelakba. Kuma Magi Mina Pirko Hotbashi the Kalagai Koidum. As his Sabaki Toramasi, Adum Tokjay, Adunai Koi Pana Punat, who you make guide and I koi Honasari, paying Kunda Lady Bamibum Putimagna, I coing a sea, paying Kunda in heck, Hangjar Potagi, as a Pamola Laktana, I call Laming Lodana, Sanamiter Takna, Togi was a Tadri, a Udri, Sinana I call Hidu Thermal Lote, and then I call Nasi, and Mayan Tamzarisha. Aroibada. Inat kan bulupna ngasi samay na tau kuman samay na pangtok pukumna sahi kumsa kudingi pangtok pangambiyo oi pangtok pangambo biyo hajab kuloy na tayo ang puto thongli jab kuloy na maya madu kaya na biya thang lojari amo kare kumjari Thagachari kai kumna jariba halibungo ning thaujam tawyai chakpa phayeng khulak pana lengbiraktuna mayamda kanaraba wakalon kya thambirambagidamag hanana thagat phofok dokjari